Zaporijjâ atom elektrostantsiyası kene de Ukraina içün çalışıp başladı. Cumaaqşamı künü toqtatılğan energobloklardan biri kene de Ukraina ağlarına elektrika berip başlaması içün köçürildi, dep haber ettiler Energoatomda. Cumaaqşamı künü Zaporijjâ elektrostantsiyası tarihında birinci sefer toqtatıldı. O, qaza rejimine keçirilgen soñ dizel generatorları çalışıp başlağan. Tek böyle şekilde stantsiya toqtağanı vaqıt onı saqlamaq mümkün edi. Aksi alda dünya özek felâketinen rastkelir edi, dedi Ukraina prezidenti. Volodımır Zelenskıy amerikalı zenaatdaşı Co Bayden ile laf etkende Rusiye tarafından olğan özek şantajı aqqında haber etti. Ключове потрібен такий міжнародний тиск, який змусить окупантів негайно вийти з території Запорізької АЕС. МАГАТЕ та інші міжнародні організації повинні діяти значно швидше, ніж зараз. Бо кожна хвилина перебування російських військових на атомній станції це ризик глобальної радіаційної катастрофи. Avgustnıñ başında raşistler Zaporijjâ atom elektrostantsiyası territoriyasına reaktiv artilleriya sistemalarınen ücüm etip başladı. Energoatomda haber etkenlerine köre, neticede stantsiyanıñ bazı bir qısımları zarar kördi, zararlı maddeler avağa çıqması telükesi bar edi. Ukrainanıñ Baş istihbarat idaresinde, ruslar stantsiyanı mayınlağanı aqqında haber olğanını ayttılar. Elektrostantsiya hadimleri çalışmağa devam ete, kerçekten ise ruslarnıñ esirliginde olalar. Dört hadim, betlerini gizlep, Ukraina ve dünyağa muracaat etip, yardım soradı. Связи с теми, кого они увозят в неизвестном нам направлении, нет. Люди просто пропадают. Оккупанты регулярно обстреливают территорию Запорожской АЭС. Мы опасаемся худших результатов этих обстрелов. Настоятельно просим не оставлять нас в этой беде. Ruslar ise adetince ücümlerde Ukrainanı qabaatlay ve elektrik stantsiyası territoriyasında iç bir silâ tutmağanını ayta. Lâkin bunı stantsiya territoriyasında çıqarılğan video red ete, anda raşistlerniñ Z svastikasınen yük arabaları turğanı körüne. Raşistlerniñ tehnikası sputnik çıqarğan resimlerde de bar. Aq qorçalayıcılar qayd etkenine köre, raşistler elektrostantsiyanı cezahane kibik de qullana. Yerli sakinler haber etkenine köre, işğalciler Energodarda yerli sakinlerni hırsızlamağa devam ete, insanlarnı elektrostantsiya mağazlarında tutıp, azaplarğa çektireler. Eki yüzge yaqın rus desantçısı Kadeyevkada ücüm neticesinde viran etilgen bazalarınıñ viraneleri tübünde kömülip qaldı. Bunı Lugansk vilâyeti arbiy memuriyetiniñ yolbaşçısı Sergey Gayday haber etti. İşğalciler öz bazasını Donbass oteliniñ binasında teşkil etken. Ücüm neticesini işğalciler özleri de çıqarıp paylaştı. Raşistler birden bu Haymars raketaları olğanını haber etti. Kadeyevkada işğalciler Ukrainanıñ Haymars sistemalarınen endi birinci sefer rastkelmey. Keçken ay, aynı raketa ücümleri neticesinde Rusiyeniñ Rosgvardiya askerleri bulunğan kazarma yoq etildi. Bundan evel anda arbiy yedeklerinen anbar ücüm etilgen edi. İşğalcilerniñ nevbetteki Bahmutqa yaqınlaşma ıntıluvı boşuna oldı. Şeerniñ şarqı ve cenübinden işğalciler Soledar ve Kodıma şeerleri tarafından ücüm başlattı, lâkin oğursızlıqqa oğradı, dep haber eteler Baş ştabda. Duşmannıñ artilleriya tertibatlarınıñ sayısı çoq olğanına baqmadan, ukrain imayecileri cebe sızığını tutıp, duşmannı ğayıplarğa oğratmağa devam ete. Tünevinki kün devamında daa 400 raşist kübrege çevirildi. Büyük cenk başlağanından berli ukrain imayecileri tahminen 46 biñ işğalcini yoq etti. На Донецькому напрямку ворог не полишає спроб ведення штурмових та наступальних дій. Продовжує зосереджувати зусилля на Бахмутському і Авдіївському напрямках. Herson ve etrafında küçlü patlavlar. Birinci olaraq Çornobayivkada patlavlar yañğıradı. Anda ruslarnıñ silâ anbarı patlağan. Patlavlar olğanını yerli sakinler de haber etip, içtimaiy ağlarda videolarnı paylaşa. Ukrayin imayecileri kene de Hersonda olğan Antonov köprüni ücüm etti. Bir qaç raketa kelip urğanı qayd etildi. Ruslarnıñ ava ücümine qarşı sistemaları qarşılıq köstermege tırıştı, amma muvafaqiyetsiz çalışıp, ukrayin ücümlerine qarşılıq kösterip olamadı. Pivden operativ komandalığında haber etkenlerine köre, İngules özeni üzerinden keçken Daryev maşna köprü de ücüm etilgen. Ворог залишається на зайнятих позиціях оборони в умовах деморалізації особового складу та ускладнення логістичного забезпечення. Ракетно-артилерійськими підрозділами продовжено виконання вогневих завдань, в тому числі по забезпеченню контролю над Дар'ївським мостом. Його експлуатація наразі зупинена. 50 yaşında qadın elâk oldı, 59 yaşında erkek kişi yaralandı. İşğalciler Harkov vilâyetinde olğan Dergaçi şeerini ücüm etti. Rus raketası şeerde olğan memuriy oquv korpusına urdı. Bunen beraber, etrafında olğan bir çoq evler de zarar kördi. İşğalciler Rusiyeniñ Belgorod vilâyetinden S 300 raketa kompleksinden atqan. Bunen beraber, gecesi duşman Çuguyev şeerini ücüm etken. Şeerniñ infrastruktura obyektleri zarar körgen. Sakinlerden kimse zarar körmegen. Keçken gece duşman Harkov vilâyetiniñ diger rayonlarını da ücüm etti. Mesken ev, hocalıq qurucılıqları, tsivil sanayı obyektleri ve bir qaç maşna yoq etilgen. Bu terakt edi. Dnepropetrovsk vilâyetiniñ Çaplino şeerine olğan ücümniñ incelikleri peyda oldı. İşğalciler şeerni S 300 sistemasınıñ raketası ve İskandernen ücüm etken. Dnepropetrovsk vilâyetiniñ yolbaşçısı Mıkola Lukaş qayd etkenine köre, bu duşman bile-bile tsivil obyektni ücüm etkenini isbatlaydır. Bu demiryol stantsiyasında Pokrovsktan Lvivke insanlarnı tahliye etken poyezd tura edi. Всі вже рятувальні роботи вони були завершені вчора ввечері. Обстріл вівся за даними Офісу Генерального прокурора та військових. Це цілеспрямований теракт проти цивільної інфраструктури та мешканців громадян нашої країни. Чому? Тому що це був комбінований обстріл. Цей обстріл йшов з застосуванням ракет С-300 та Іскандеру. І якщо ми можемо казати, що С-300 мають такий, скажімо, великий розліт, то Іскандер – це сучасна точна зброя, яка якраз була зроблена для того, щоб обходити ПВО. А саме використання, знаєте, можна було б сказати, що це навмиснення, саме використання Іскандеру і С-300 свідчить про те, що ворог розумів, що там знаходяться цивільних, що там не було ніяких військових. Ви всі бачили кадри, які звідти облетіли в перші хвилини, як після того туди вже приїхали ДСНС і поліція. Будь-яких військових там не було, там були виключно цивільні, і ми вважаємо, що це цілеспрямований акт терору для того, щоб тиснути на населення і знищувати саме цивільних людей. Ukrainanıñ mustaqillik künü ruslar Çaplino stantsiyasında 25 insannı öldürdi, 31 kişi yaralandı. Raşistler Dnipropetrovsk vilâyetiniñ Çaplino şeerinde olğan demiryol stantsiyası ve mesken sektorına ücüm etti. Rusiyeniñ Mudafaa nazirliginde ücüm etilmesini tanıdılar ve adetince 200 ukrain arbiyi ve onlarca arbiy tehnika yoq etilgenini bildirdiler. Kerçekten ise onlarca evlerni viran ettiler. Poyezd vagonları ve maşnalar yandı. Maşnalarnıñ birinde beş insandan ibaret olğan qoranta yanıp ketti. Azbarda oynağan 6 ve 11 yaşında balalar elâk oldı. Keçken afta devamında Dnipropetrovsk vilâyetinde duşman ücümleri neticesinde 42 insan yaralandı, 26 kişi elâk oldı. Після деокупації Криму всі порти півострова будуть реінтегровані в єдину морську вантажну систему України. Мова йде про 5 портів у Керчі, Севастополі, Феодосії, Ялті та Євпаторії. Вже в перші роки у звільненому Криму планується відновлення вантажопотоку портів на рівні понад 30 мільйонів тонн на рік. У перші роки після деокупації планується відновлення вантажопотоку портів на рівні понад 30 мільйонів тонн на рік. Це абсолютно реальні цифри, особливо враховуючи те, що український аграрний сектор і далі розвивається, навіть всупереч всім там військовим загрозам і так далі, і на нього далі зберігається високий попит. Крим взагалі має бути всеукраїнським хабом для всіх видів транспорту: залізничного, автомобільного, авіаційного та морського. Саме півострів має стати місцем зв'язку як з західними, так і південними партнерами України. Особливо це актуально, коли ми говоримо про світову продовольчу кризу і ту роль, яку Україна в цілому в цьому форматі відіграє.